Iang oh keipweni pohn mwoalen wahu en erekiso ko en Pohnpei, wauneki Isonahnken ko, Lukwei ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko, wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina, Keriaun Kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, lapalap akan nan palien tiahk, mwomwohdiso, government, oh tohn Pohnpei unsek, patohwan luke kupwuren koaros ong nan sapwellimatail rongen rahnwet. Ngehi Serlin Nicholas me pahn patohwan kalelehki kupwur akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Oh iet oaralapen sapwellimatail rongen rahnwet, iei soukapin salehd de soumwahu en coronavirus. Rong sang palien WHO de World Health Organization ni Pwukuweri 11, 2020, kasalehda uwen tohtohn aramas me patohwan iangadahr alehdi kapin salehd de soumwahu en coronavirus wet. Uwen wa patopato ni aramas 43,103, nanpwungen aramas 43,103 wet, me 25,006 me ahpwtehn alehdi. Uwen wehin China, irail aramas me alehdi kapin salehd de soumwahu wet, irail aramas 42,784, oh nanpwungen aramas 42,784 wet, irail aramas 2484 me ahpwtehn alehdi, oh irail aramas me dehr me 7,333. Oh me 849 me ahpwtehn alehdi. Oh irail me patohwan kapin salehdalahr de melahr, irail aramas 1,017, oh nanpwungen irail me 1,017 wet, irail me 180 me ahpwtehn kapin salehdala de melahr. WHO de World Health Organization patohwanongehr kapin salehd de soumwahu wet ahd ieu me iei COVID-19. Paliwet pil doula oh kasalehda me tepin wini me pahn kak en apwalih de sewese kahpwal en kapin salehd de soumwahu en COVID-19 wet de COVID-19 wet pahn kak en tepda doadoahk nan irairen sounpwong 18. Oh iet ire kan me kitail pahn wia pwehn iang doare kahpwal en kapin salehd de soumwahu en COVID-19 de COVID-19 wet. Ansou koaros widenki peh, pihl oh soh de hand sanitizer, dehr keiong irail akan me tungoalenki kapin salehd de soumwahu en wai, oh pere ansou koaros ma kopokop de asi. Maing ko, iei met audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie.